Ilmselt oli täna hommikul omajagu neid inimesi, kes mõtlesid, et toimub põllumeeste meelavaldus, traktorid on väljas, mine sa tea, kuidas selle liiklusega on, läheks tööle ehk rongiga. Aga võta näpust, suur osa Eesti rongiliiklusest oli katki. Raudtee tööpäeva alguses selgus, et juhtimissüsteem lääne suunal ehk Balti jaam ning raudtee Pääsküla, Keila, Turba, Paldiski, Kloogaranna poole ei ole juhitav. Kuna seal suunas asub ka rongide kodu ehk Pääsküla depoo, siis ei pääsenud sealt rongid isegi muudele suundadele. Balti jaama ei saanud tulla teistest suundadest pealinna sõitnud rongid. Tahan siit siiralt Eesti Raudtee nimel vabandada kõikide inimeste ees, kelle siis tänased plaanid täna hommikuse juhtumi tõttu siis sassi läksid ja saan kinnitada seda, et kindlasti Eesti Raudtee poolt teeme juhtumist väga tõsise analüüsi. Kuid mis juhtus? Kuigi sotsiaalmeedias spekuleerisid pahased inimesed ehk kas tõesti terrorirünnak, siis põhjus oli proosalisem. Öösel tehti süsteemile tarkvara uuendus, aga see ei hakanud korralikult tööle. Kes vastutab, kui see on tarkvara uuendus, siis loogika ütleks, et see peab olema kellegi aps? See on ka, paraku see tehnika on selline ka, et eks me täna ju kõik see ju järjest rohkem digitaliseerime, kõik läheb IT-põhiseks ka, kõik see on arusaadav, see lihtsalt olukord nõuab seda. See omakorda toob paratamatult kaasa neid võimalusi, kus neid tehnilisi rikked ikkagi aeg-ajalt tekib. Kell 9.30 saadi süsteem töökorda, rongid hakkasid sõitma igas suunas ning 3:31 päeval oli võimalik raporteerida, et Elron on jõudnud taastada graafiku järgi sõitmise. Kindlasti tekib nüüd aga küsimus, mis saab Eesti rongiliiklusest juhul, kui juhtimissüsteemid peaks sattuma terrorirünnaku alla või tabaks neid mingisugune pikem, tõsisem katkestus. Eesti Raudtee teatas, et nad on valmis kogu raudtee viima üle ka käsitsi juhtimisele, põhimõtteliselt nii, nagu oli nõukogude ajal, et pööranguid ikkagi vahetati nagu käerammu jõul ja võib-olla kiirused ei oleks sellised, nagu me harjunud oleme, aga põhimõtteliselt on Eesti Raudtee juhitav ka käsitsi. Kuna hommikul ei olnud kohe teada, kui kaua tarkvara viga parandatakse ning töökorda üle vaadatakse, alustati koheselt varuplaaniga. Raudteelasi hakati vedama jaamadesse, et vahetada pööranguid kas või käsitsi. Esimese tegevusi oli siis täna siis kõikide jaamade siis inimeste ehk siis jaamakorraldajatega siis mehitamine ja see võimekus meil täna hommikul tegelikult kusagil kella 9:10 vahel oli ka loodud, et minna üle alternatiivsele liiklusjuhtimisele. Kui tänasest segadusest midagi positiivset püüda leida, siis Eesti Raudtee sai nüüd plaanivälise õppuse, et küberrünnaku, kahjustamise või muu kriisi korral plaan töötab ning raudtee õnnestuks üle viia käsitsi juhtimisele.